Numei hon hiche laitah nahet lou jeh uva hi, najipa toh nakinah poupou uva le, na inkote, nachapa jong nang nakilo a. Ama jaolou bep bep ma thu sei thei chu adep na. Panpitu ding, adan chu soh ding tina chu la na. Konkhat jong pasal ho jong, apao doh poi, numei thip ding. Numei thip ding. Numei nahi lou. Ahi chu ajeh jong het deh lou chu. O, Jangol pu. Chairman pu gasei te. Ibola numei kiti. Chu chu chu. Bible het kiti chu chu chu. She shall be called woman because she is taken out of man. Pasal a kona kalahdoh jeh chun namin dinga ahoi pen khat seng kate, numei nakiti ding ti chu, taken out of man. Ati chu, numei hi pasal a kiladoh ahin, pasal a dia kisem ahin, pasal tahsa hi, hia chu body chu, hia chu pasal chu ahet ti chu, body le tahsa chom chom um lou in. Tun lubei in tahsa khat hung vah le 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 kom chadona kou ding. Ha? Ahile lu jong achangset hung leng hen lang body dalha hen hung le. Kom, na chadonna ding nan kipoh da hen la ta, chadon sa ding. Lu achang a len len a chu mi jousen akichat na jam ding chu. Hiche a chu kasei nom chu le, pasal le numei aloupina chu fix in one place hi chu na. Mun khat a um khom ahi chu. Hilou. Amani hi ni ahipoi, khat ahi ti chu Pathen mathematic a chu. Hitabanga hi mi tamtah houbung le Jesu Christa kikah a het thei lou na chu pa chu. Ikihetsau imacha nahet lou jeh uva iboi. Ahi chu kihetsa jouse ahet lou jeh a vang kihetsa ahi a. Min ahet dan a gel theina dia chu kihetsa tabanga um thei thei ngai vang hi chu. Kei jong hi kahao lou jeh a, kihaosa tah a kaum lou uva ahile min einoise ding chu. Hia chu, Touthang ho bol theina kahin sei kit ding. Christmas kona Meitei hin mi vaicha noise kahet behseh a, ka car phatecha katheh jal dang a, thoukai jong kibal lhu leu dinga khu katheh a. Suit phatah, tie phatah kabol a, dukan khat na, branded store khat a kalut na, coat kagahol chu. Meitei pa jong nal deu a kati, "Nakhoi store sibo?" Ati, kathoh dan jong chu na. Pura pure Meitei a kathoh chu. "Nakhoi store sibo? Coat kam thambige?" Kati. Ati le jang chu, "Phani, phani, tamo, tamo. Ai thijarakge." "Karamba range ta pambibra tamo de?" "Eina pamba range si 30,000 gumbada houjaba jagani." Ajo lou helou chu 30,000 chu kahet chu. Hijongle Meitei dukan dou jouse nervous chisah dia kachi chu. Ahi samon tribal amu setan dan hoi kati chu. "Tamo, adudi Delhi gumbada phanggani. Hujik kadaidi Delhi chakani?" Kanti ta chu. "Hayeng Christmas oire. Ngasi darkar ni ngasi. Hayeng Christmas oire. Nang tang khangdara?" Kanti ta chu. Date nahet lou. "As tamo, adudi New Year gumbada." "New Year gi wa nate, Christmas gi wa ne ina ngaibase." Bol ti cha kan bol a kan dalha. Ahi chu, ipi ahi ta chu kama te, kahao lou beh a chu, kakihaosah dom ngai chu. Nge te kasei chu. Chomkhat beh min ahao a ihet jong chu phathum tho chu la. Hitabang a ho jong imacha nahet lou, Delhi a nam phat na hi, ahet dan dan a nava le le hi. Jachat um tah chu phatah a igel a. Numei kiti chu pasal a kona kiladoh ahi chu. Hia chu numei in ji anei teng le original place a lut kit ahi ta, hia chu phung dang chang dang asei talou ding chu. Nang hi kami nahin, kasa nahin, nanu chu kanu hin, napa chu kapa hin, nasopi jouse kasopi ati teng le, hiche numeinu chu hoitah a cheng chu, naltah a cheng chu, rasgulla ice cream, tuitah tah ne chu. Thu akipao doh sela, nan kote, naphung nachang, nahot na mama, so khui chu la kang thu na kona kinol ho. Pasal hon numei avoh hi, atheng theng avoh nom lou. Alona ji het lou teng le. Simplify kiti chu mathematics. Apai lama kibol chu. Multiply lou chu simplify na. Agom lam tah a lo jiu ta chu. Yes, promise in het diu ve, Pathen kiti mai chu. Na lu a ta chip ding ati chu. Thil khat hi mi gam khat chu i la ding a, agam neipa hi suhmang lou a la gam chu kichang lou ve. Na thei a? In khat chu i chom ding ahile, in neipa chu jet huh masat di chu, chu chu kasei chu la, ter sing formula kati chu chu chu. Sei tho dai poi, jet bi tho dai ti. Na, alu ta chip di ti chu, that's the promise. Hallelujah. Amen. Na het lou chu, na chonset nia pan nomsa le jong chun Pathen in get into slavery chu. Lucifer noiya na um a, Satan noiya na um a, na bol theina Pathen na pe jouse, Satan a dinga manchah a um pa hi, Pathen a dinga indikna nei chu, lungnatna nei chu. Hallelujah. Chu Pathen in pha asah lou chu. Hia chu kitepna nei chu. Koi koma kitem am? Gul koma kitem ahi chu. Nang le numeinu chilhah a kidouna kakoi, numeinu chilhah na lu ta chu, numeinu hi koi ham kiti le tamjon Eve ati. Eve hilou ve. Eve le Adam kiti chu Satan toh kidou hi a, Satan toh party khat hita chu. Hallelujah. Ne thei ta ve. Tuna kasei nom pen tah chu, mi pengthah jouse hi Pathen dan a chen tin, pengthah lou jouse Satan dan a che thotho ahi. Practical e kasei. Na nop maithei, na da maithei. Na da jongle Satan thu thua na nun thotho ahi. Lamlen a op jipu a, ahat tah a kingaito pa hu lungset nam dan. Lucifer chowkidar a pang thotho. Nilou ham? Dina. Pathen cha chu nahile Pathen chonna chon chu. Asei chu la, John. John chu i vet na ahile, ipi asei em? John bung 14 chang 12 a chu, ei tahsan ho chun, kabol bol ahin bol ding ati chu. Hallelujah. Ken kabol sanga len jo jong abol ding ati chu. Amen. Ipi jeh a chu asei ham tile, na tahsan teng le, Pathen lhagao na nei ahin, Pathen lhagao vanga chu ijakai na bol thei ding hi, Pathen in ahet chu. Ajeh chu ama jouse chu na pe ta chu. Hallelujah. Amen. Hia chu solchah ho koma cheuvin lang, thilha nodoh uvin. Hallelujah. Matthew bung 10 a kasei kula chang 8 na ko, thilha nodoh uvin. Kaose ho sumang uvin. Adamlou sudam uvin. Hivei namkim ga sudam uvin ati khu ipi a. Ama bol theina pa chu assurance apehna chu, pengthah sese hi a, a power le authority apeh ta chu. Ipi ham tile Lucifer chu alu suchip ta chu. Hallelujah. Hallelujah. Eiho hin Pathen thu imu lou chu. Phatah a imu lou jeh uva hi. Pengthah hi achapa chao thei a igel pau hi kalunghang ahi chu. Paul deh deh vang hong, apao dan mong mong kha Jesu pao a pao da khu la. Philippi bung 4 chang 13 a chu, "I can do all things through Christ who strengthened me," ti chu. Eihatsah pa. Ibola hichan a kisong ham atile, Pathen chate hi koin avah ham tile, Pathen avah a, koin thaneina pe ham atile, thil khat nasei peng kate, na in a nagoi mite khu nachate chunga vaihom dinga na ngansi em? Hang. A-en pe dinga vang nanop ma chu na. Achunga thunei dinga nakoi uvam? Boi, in uva um nu thu thua nanun diu ta chu. Kei thu nalah lou diu, napa thu nalah lou diu boi, nahet diu khat hi chulai a, Hesi kiti nu hi nahet nam. Ama thu thua inun diu. Napa le kei jong na ama thu thua nung dinga kakipeh lut lhon ahitai. Nati uvam? In a ikoi ho hoi ta chu kikoi lou. Icha chunga vaihom dinga koimacha permission kipe lou. Hia cha hina chang ho sanga lenjo aumpoi. Mi pengthah sanga lenjo aumpoi. Hia chu min, Solal nakiletsah tite kei kanop lou. Kei kiletsah kaipoi, alen kaitai. Kamo sei lou pi chu. Chu kisei kit le Touthang ho mama kiphatsei nati diu. Kiphatsei kailou chu apha kaitai. Akihoisa ho jong ahoi lou lai. Akihatsa jong ahat lou lai. Akithipsa jong athip lou lai. Scientist ho khu kithipsa lou chu scientist hita chu. Hilou ham? Mary Kom nahet uva. Akihatsa lou pi chu ahat ta chu min five time champion ti chu. I can do all things. Ajeh chu strength chu Pathen strength kanei tai tina ahi chu. Psalm 29:11 a khu, "God gives strength to his people," ti chu. Amite thahatna pe, phatah tah note down bol teng. Koi ham thahatna pe chu, amite ti chu. Hallelujah. Amite hina pa chu hichu la thupi pen tunia. Hilou ham? Tunia jong church nakai a, houin nakai a, la chomkhat nasah man a chu Pathen mi nahipon ahi. Amen. Hallelujah. Hiche ho hi secondary ahi, amasapen a chu, you must be born again. Na pengthah a Christa na nei teng le chun, Pathen mi nahin, Pathen mite chu Pathen in apui ding chu. Hallelujah. Amen. Sam 33 chang 12 na chu sim a ahile, a Pathen a Pakai kha na mite chu nunnom e. Pakai na gou lou dinga, atunpa, atunnu chu anunnom ahi, Pathen thangvah in. Iti ho jouse hi, kahung sei lona pen chu. Huhhingna kiti hi Pathen promise a kingam ahin, nanga kingam lou ahi. Hallelujah. Hallelujah. Nom nasa ve? Ha? Huhhingna kiti nang nabol doh ahipoi. He crushed the head. Alu ata che me ko ha, alu ata che chu. Jesu neibolpi ahi chu. Amen. Hallelujah. Mi khat lokam a um ahile, lokam a um pa khu ama lama kihuhdoh thei lou chu. Outsider khat ahuhdoh ngai. Ahi chu ama criminal chu la. Hilou ham? A crime alen alen ta chu. Mi khat in polanga kona alahdoh thei lou chu, achama kiladoh thei lou chu. Michonse jong chu chu chu. Hethem tauve. Detail tah kahin. Chuti kisan chu nahet thei lou le, na in langa kile jeng. Vah hahsa. Nang na kivah vah sang, vohchal khat kivah le sum kima jo le. Promise. Pathen thangvah in um hen. Yes, Pathen kiti ma chu. Mi khat vanga vannoiya mi jouse athi ding pai Pathen phasah toulou phat na chu Lucifer koma lungna tah kitepna nei chu. Ana ve, na lu katah chip ding. Na lu ati pa hi ipi tina ham tile, alu khal khal aseina chu kingdom, kingship ahi chu. Hilou ham? Tun Prime Minister of India khu vetang. Manmohan Singh khu ipham khat boina um hen lang hile, atouna kona len lha, alu chip ta chu. Prime Minister hina pa chu thi ta chu na. Prime Minister a kona kilahdoh nunga chu Manmohan Singh namu a chu koima chan salam talou chu. Manmohan Singh athi tai ti nailou chu. Athaneina, abol theina chu kichai ta chu. Tua hi Satan hi thilou chu. Satan hi mi khat asei chu, Pakai Jesun abol ngal a le boncha hedoh lai ta. Chu hi Tersing ideology chu. Ahedoh lai ta. Ipi nohphah sa tamtah akoi am ti chu. Ahi chu Pathen in bother abol lou chu. Lucifer chi jat um hen lang, sipai jat um hen lang, forces chi jat um jongle, one shot na kichai chu Pathen in thu apeh teng le boncha lou kap thotho ding. Ibola Satan hi um nalai ham atile, Pathen chate hi ajo lou ding ahet jeh a chu um ahi chu. Khohsah lou chu. Amen. Satan jo theina tha chu Pathen in ipeh lou hile vang chu Pathen chu themmo thei chu. Ahinla, aman Satan ajo banga chu, achate jong jo theina peh tah jeh chu Pathen in Satan um hi problem asah a. Pathen cha nailou jeh a najo lou chu. Pathen cha nai teng le najo sai chu. Nehtia kasei chu. Amen. Hiti ho jouse hi clear tah nahet lou jeh ahi. Kei Delhi a ma, ka um a pat na hi, ka um khel ahi. Environment influence. Na chapa gap na siam environment influence. Nang si ase environment face dan dan a. Ole kei hi out of environment ni sa avang. Nang si ase sa pau he dan dan. Environment influence hat behseh in. Lhepna hat nei ti kit deh to. Lhepna hat nei poi, nang na hat jeh a lhepna hi boi hi chu. Tesi khen in na jol hen, lhepna hat tah le kahe neng kati chu. Nanga pa le langa ahoi pa kitu jeh a chu lhepna hat nei, nang na hat jeh chu la. Na, ahilou le, na thisan chu bottle 10 tabang ladoh ta, khuti le chat te hi ve ta chu. Lhepna hat nei. Satan jong nom lou ji pau na ho ve. Val ho, val ho. Ken ka sol jong na he, ka sol masanga na chama na chi e, ti si. Koi sol jong na he, kun tolop na pi jong ahi, ti di. Satan jong anop lou na tamtah ma ji thu si ho. Pathen thangvah in um hen. Kei jong tahi, nangho boina hoi, boina kanei lou chu ken. Ka gollhang a pat na Pathen thu kahin sei, nungah toh kivop jong kadei chu. Kadei jeh a kakivop lou. Setna um ahi chu, ideina jouse a. Malcha du a kadu kaneh, kadu jeh a kaneh lou chu. Solar, nang thu tha nung pung e kei. Nang michonse pa thu tha nung ding kahi poi. Solar le solar kidou jeh ahi, aji ji um ahi chu. Ana nang thu thu a nanun jeh a chu boi chu. Tua chu ha sei da tang kate. Abul nahet lou va le kan dih lou ding ahi ji chu. Hijeh chun huhhingna hi promise a kingam ahi, Pathen thangvah in um hen na. Tun ma, bung 3 chang 7 chu ve kit to. Promise ga sei jeng kati. Genesis bung 22 chang 18 chu ve leu chu. Genesis bung 22 chang 18 chu mi khat in sim teu. Nin sim teu. 22:18. Pathen thangvah in um hen, cha cha sei chu. Nangman ka thusei na ngai jeh a chu, na sun na chilhah vang a ti chu, chilhah a ti hi Jesu Christa sei chu. Chu te le numeinu a ti chu Mary ama sei chu. Na thei ta ka sei chu. Eden Garden a hi Mary le Jesu Christa vang a chitin namtin hi phattheiboh a kiboh ding, chitin namtin hi Jesu Christa thuneina noiya um ding, Lucifer lenggam kichai ding ti pa hi Pathen kitepna ahi chu. Hallelujah. Hia salvation kiti hi sopite bailou ahi chu. Huhhingna kiti gal hi chu. Amen. Battle ahi chu. Amen. Eiho dinga bai a, Pathen le achapa dinga chu gal ahi chu. Ipi battle chu, fighting between light and darkness hi chu. Muthim le khovah a kibolna pa hi huhhingna chu bailou ahi chu. Mi tamtah in huhhingna baicha kei chu. Eiho dia baina chu ahina Pathen a dinga chu battle ahi chu. Victory chu la na. Alu suhchip kiti chu kidal chu la na. Mi khat alu kitatchip kiti chu atepchet pa dinga nop vanga chu, achip pa dinga chu nom behseh lou chu. Kei mi toh kakinahse le kanui nun tabang ahi chu. Bailou hi lai chu. Kapan, Solal, nang hi napen vanga peng khel nahi, numei a peng nahi, ti chu. Hepa, numei a peng kahipoi, katha lhasam jep e kati chu. Kamu chu la thim sel, kathan jou lou chu. Hijeh chun khonunga kagel gel, Solal, kei le kei kakihou chu, Solal, mi toh kinah tahin. Koi la najou pon, aphapen tah chu min nachou jongle, bol dan, khuti le draw nache lhon ding ahi. Cha kala hi kachihna gal kan jo ta chu. Koima chan eiphin jong min itobang in eichou jongle, kalimsah da a, kadon da a, ka-otdoh ahile, amang lunghang theilou, kakinah talou, kakona jo jong kihethei talou. Ken kajo jong hi maithei, aman ajo hi maithei. Mi jouse jong confusion chi chu. Akikinah talou jeh a chu, ani ni a chu, thakhat kit a chu. Nahat lheh vanga chu kalethuh lou jeh a chu nangin jong neibol thei deh lou chu. Chu kagal jona chu. Kapenthah masanga technique khat. Chu hi, chih ngai a chu thil hi agel dan um a chu, agel dan. Ahat dan dan, kon khat aneo va neo. Apao toh le mi jouse Delhi pu dan a kingaito jong um a chu. Min khat vei meh jong la e che di chu. Aneo kihet louva mi chu ho jong khu alhu kisuh lou. Gangte hon mi neo sese alungchom hi akhol khol louva ahile, alhu le e bu pa agilpi kinai behseh ahile, alungchom e ti chu. Yo, igel gel tho chu mi asang ding ho alung neng a chu. Mi ahung nem thim a, ahung nem thim le, alung achom a chom chu kipen chu le, agilpi a e nam khun alhu atoh kha e. Gangte ho ideology. Ale phai tun. Nason nachilhah vanga chitin namtin ati pa hi kan seinom chu. Hiche vena chun salvation is for all, chai irrespective of caste, tribe, culture ta chu. Ama hin target lou, huhhing lou, ahilou, adei lou, apaimang khatcha aumpoi. Hiche jeh a huhhingna thu a thu hung kitan ding le, Pakai Pathen in ahou lou jousen non Christian jong condemn abol theina ding ma chu. Kasei lou ham. Ka promise in mi jouse ahuh ma hi. Solal jong asei lou ham. Solchah 12 in asei chu le em. Chitin namtin kiti pa hi. Pathen language chu. All nations on earth will be blessed. It is all nations. Plural chu na. Hilam. Nations on earth ati jeng chu. Vannoi leiset chitin namtin leiset nam jouse ati chu. Revelation 5:9 ivet na le. John in Patmos twikol a, thi dinga um laiya, khangbel a thao a kan va chu, van lam a mu chu ipi sem tile, I saw the glory ati chu. Pathen loupina kamu, ipi mu em tile, pon bangsil tamtah in, laltouna tou, akangli a kivon pa chu, akhrum in la asai ati chu. Na, alau chu ipi ham alapiu chu. Nangma akithat tasa. Amen. Amavang, na thisan a akithat tasa nahin, na thisan in chitin namtin phungtin paotin paotang a konin Pathen a dingin na chodoh tai ti chu Pathen thangvah in. Clap your hand, na khut beng te suhpeh teu. Na thisan in na chodoh tai ti pa hi kisun ahi chu na. Tua chun Abraham hin ahile sei angai chu. Achapa Isaac chu maicham a tua. Isaac hi ipi lim ham itile, mihem michonse pa Adam lim hi a, akoma kihen kelcha chu ipi ham itile Jesu Christa ahi chu. Hichea chu promise chu chanpi kit chu. Amen. Kitepna chansepi chu. Nangin kasei na ngai tah jeh chun kalunggel khat ka im jou tapoi hin seipi ta. Mi ni lung atoh val le, i lunggel kisei doh ahi. Tangol hon jong, nungah khat in na lung atoh le, na lungthim seina na nei khula. Nang kom seh a kasei, koima kom a kasei lou. Kanu, kahingnu, kahingpa kom kisei na kasei lou. You are my heart. Numei ho na heart ahi lam chu kahet lou chu ken. Hin sei val jiu chu letter i thot jong, "You are my heart. From the depth of my heart," kakiti. A depth lai tah chu hoilai ham jong kahet lou. Na heart jong chu geographical location nei le kilou jeng. Depth of my heart ka. Atong deng deng loi um dan chu kati. Aning lang loi um dan chu. Exaggeration hi tam ji hoi. Okay. Ti chu hin tin. Lai hin Kuki ti tau te. Kuki kiti teng le, tulai jong hi Kuki boipi behseh em kati ajan. Kuki jong kahi nom te kei va. Who are you? That I am a man, ti hi bou katha. Kuki jong katha nom. Who are you? That I am a man. Manipur a kamja katha si chu, Manipur hi min se behseh in South India hi. Where do you come from? I came from somewhere kati nom chu tulai. Address jong detail tah kape nom talou. Ahi chu gam u hi melse behseh tah chu. HIV problem, sex problem, adultery problem. Muntina kitah a khu Manipur a khu ipi ham chu use condom ti jeng chu. Use condom kiti government jong lungdong behseh a chonset chu bol tauvin ahivang chingthei dom uvin ti nei chu. Jai no hin condom hoi so open tah kitah phat na Delhi hon kuan ni khai ni ni hoi chonset nang na sim talou. Aban na kihet diu hi na sim talou hi na sim lou ding mong a i mit cho na hin mit beh vom na kiveh ja cho na mu chet lou e. Ahi ding mong e. Ken vang atheng lou chu atheng e kati thei lou e. Abuh chu abuh e kati ji e. Eh chu eh kati ji. Special eh um am? Ha? Educated eh um am? Eh kiti chu officer eh le koi eh le namse thou thou e. Akikhet nam lou. Mi tam mana chu eh jong namtui dan a ngaito. Kuki. Pathen thangvah in um hen. Ipi chu jong le Bible all nation tia chu Kuki jong nation khat ahi a chun Pakai Jesu Christa promise a chun ajao ve, Pathen thangvah in um hen. Ahile phai tuna hi Pakai Jesu Christan kahuhhing ding nahi ati lah a hi kapang e ti jousen nakhut dom tin. Napan le pha jeng chu la. Pathen in khatvei asei kiti asei hita chu. Repeat abol lou ding. Isaiah bung 55 chang 11 chun, kakama thupot kiti hi, kasoldolna, kaseilona, hin tong chai louva, bol chai louva, guilhung louva, kakoma athu chung kile lou ding ti Pathen thangvah in. Thu chu koi ham, Pathen Chapa Jesu Christa chu. Kolosse bung 1 chang 16 ma khu, aman, ama khut a, vana jong, leiya jong, muthei jong, mulou jong, ahat jong, anem jong, asang jong, aboncha keiya, akhut a semsa ahin, Pathen a dinga asem e ti kit chu. By him and for him, sap pao a chu. Created by him and for him it is. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Ale hoi koi a dia kisem i vang. Satan a dia lou chu Pathen a dia kisem i chu. Pathen thangvah in um hen. I khut beng u te. I am created by God for him. Pathen a dinga. Ale Revelation a chu ibola cho ham. Pathen a dinga acho ahi ti chu. Hallelujah. Purchased by his blood for God. Pathen a dia cho ahi ti chu. Amen. Ji nanei hi nanga dia nanei ham, na upa dia nanei ham? Kei a dinga ji kanei e ti jouse nakhut dam vo. Koiman tong kha thei ponte, kei se jeng katoh kha thei. Ahile, najiu nadeimo thei mi khat hung hen lang, nadeimo behseh le ken hapta khat hin mang tange tile. Napeh diu vang kati chu. Tol thi leng di chu. Pute tel sing hon jale, Herod e chapa e, kati. Mao ko nao khai thang in, doma khat, nungah khat deichat behseh a, cartridge a kap jeng chu. Ipi a kap ham ti kakhol a, avet da a kap lou. Ama na lungset val jeng a dei val le mi chan jong adet thei lou. Alunga hisap ma khu mi khat ahung chan a mi khat toh kijot ding chu. Hiti kavet dam ti chu. An koti an hai tan, hai lou. Chai de ti chu. Cartridge a la kap jeng. Pathen in mi damun a koi vet da ji lou chu. Alungsetna bang tah mihem um talou chu. Alai sentimental hi chu chu. Sappao nahet nau le, sentimental kiti chu. Ahi, mite so jong tulai sentiment ahet na hi. Ka sentiment atong kha. Tulai te so hi, college kai lou hi la sappao tamtah he lou chu kidang ta. Ka sentiment tong kha. Ta chu sentimental chu. Hia chu, Pathen lunghan hoi kavet nai le, vet da jeh lunghan nai pon, lungset jeh lunghan nai chu. Aman eibolpi tabanga i um lou chu. Eigon tabanga kium lou chu. Eingai tabanga kium lou chu. Pasal tamtah aji chunga lungnatna hi agel tabanga um lou jeh chu alaina val hi chu. Koi de tile khat mun thei da kit le. Chi oi hi pi hung phat. Ai ja jun ga nom thim le, ai yo, he, o, nei koi nom ha, te, kho lou se kha lou se tile. Phat na pha ding se. Ga kida se. To pi de ta ga kikhina jong, asei. Ai ye, tabang a kinepna jouse chong thon phat na chu, adang um lou pi chu, atha hol de he, hu leu. Ne ta ka si. Ahi chu koimacha thil thah deilou umlou. Koimacha nalui le thah ti ti doh. Lam. Ahivanga chu, numeinu chunga lungnatna hi vetda ji vang hilou pi chu. Chule, numei ho hi lungdon um dan hi. Ajin iti lungset jong aphatai ti u. Khoh che, khoh che u. Khatvei na salam le, akit teng le nivei ngai ahi. Na lungsetna chu niseh a hi akaltou lou le het keu. Bol chu na bol nan khatvei lai toh abang tapoi. Kithah pat kit di chu. Progress mong mong kichi thei lou chu. Hiai numei hon aji athi toh kan test abol le achai pouve ti chu. Achai man pouve ti chu. Achai niu chu le cemetery hi chu. A process asao da. Thim lou chu. Ngailutna hi numei hon nasatah expect. Pasal hon ahile a expect hi ngailutna hi kit lou chu. Phaten na tong in. Pasal hon numei hon chowkidar koi a koi. Na, numei hon chowkidar koi nei koi i, nei lungset dom in, cha hijat kahinpi nai ta, ti hi chu. Hiai pasal an hin dih dih lou numei ho hi, hangsan nai ta. Api kilha su bang jing. Pasal an neu le confirm kai tai ti dan. Numei ngan anei ahile vang numei ho aji ji um na. Thu asei jong le he o. Hia chu promise kiti pa hi tuna ihet diu. Genesis a chu. Nasona chilhah vanga chu Jesu Christa chu. Galatia bung 3 chang 16 chu ve leu chun. Nachilhah ati hi mi tamtah seina bangin nachilhah ho ti poi. Mi khat seh seina nachilhah ati chu Jesu Christa ahi ti. Amen. Hia chu tunia hi, huhhingna channa kiti pa hi, tao vang jong lou, phat vang jong lou, hoi vang jong lou, imacha vang hilou ahi. Pakai Pathen kitemsa ahitan ahi, hallelujah. Kitem ahi ta chu. Van gam a ibola kalut dem, Pathen kitem ahi chu. Ibola kasohchat dem, Pathen kitem ahi ta chu. Amen. Mihem in ikitepna hi suhkeh ahin, Pathen hi joulou Pathen, faithful God, kitah Pathen ahin, akitepna kiti hi achal ahi. Hallelujah. Amen. Israel khu asei chu la, Vo Israel, nangin vang neipaimang in neithei chim e, ahivangin ken nang kalha thei poi ti chu. Hallelujah. Isaiah 49:15 khu sim le chun, Lo, how can a mother forget her babe at her breast? Though she may forget you, but I will never forget you. Ken vang nang kasumil lou ding nahi. Pathen thangvah un. Ahi chu jong hi tho chu na. Icha khat hi iti lunghan vanga Nepali hitan kiti lou. Kipaimang thei lou chu. Na lim lim Nepali toh na kilou. Nepali ho la jao hian ta. Kiti thei lou chu. Ilung vang hang na chu ahivanga chu icha chu kipaimang thei lou. Hallelujah. Amen. Bolkhel teng le lung ana nai. Ahivanga chu kipaimang thei lou chu. Hichu ipi ham tile Pathen in asei hi. Akitepna gate Abraham koma kitep ma, Lucifer koma kitep ma, abana hichu, hiche thu hi aban bana prophet jouse koma ahin sei kit ahi chu Pathen thangvah un. Pathen kitepna hi adat dan na. Hichu Pathen kitepna hi. Ken kasei tai ti. Chule, Pakai Jesun ipi asei em John bung 6 ma chu. Kei vannoi leiset a kahung hi kalunglam bol dia hung kahi poi, kapa lunglam bol dinga hung kahi ti. Ahile, apa lunglam chu Israel te nadoh tau chu ipi momo mo ham ati ahile. Ahin solpa, natahsan uva, Jesu Christa nakisan u hi. Hichu chun atahsan jouse chu thi jongle, ni nunglam a kaithou ding khu kapa lunglam ahi ti chu. Aumdan chu huhhingna sang sanga Pathen lunglam aumpoi tina ahi chu. Amen. Nethim tauve. Hijeh chun tunia hi pengthah theilou ding koimacha umlou. Pathen cha hilalna ding koimacha umlou. Nothinu jong sohcha thei. Chuteng le tolthatpa jong, mithatpa jong, hu le jon thona jong, naosulhanu, naosulhapa jong, midanu, midapa jong, itobang hijongle Pathen kitep ahitai. Hijeh chun koi jong lunglhaiya Jesu Christa tahsan tapou chu Pathen in a promise a adin jeh a chu hithei ahi chu. Hallelujah. Hiche a chu kipana thupha kiti ahi. Pathen thangvah un amen. Ken kol ho lah, Meitei ho lah kasei le, Meitei ho didi hi eiho sanga emotional hin tin akap lou umlou chu o. Mitlhi kiti jeng uvai. Khoibu ho lah khatvei huhhingna thu kasei chu, o, oi pu Solal, ibola nahung hiti gei ham? Tangkhul pastor hon eihil uvin, ju thadok le di sarga jou gani atiuvin, nati chu. Ju dalha uvin, hiche bol hih uvin, soma khat pe uvin, phatecha keicha napeh lou uva le, damun meidil najot ding ati jeh uvin, kakiha bol dan u. Tua nang nasei le la, eiho chu, eiho vanga chu vangam lut nahipoi nati hi. Kati kati, hung ma hung le chun, hiche masanga mi tamtah ana thi ahitai ti chu. Apohnat dan u chu na. Hijeh chun Pathen promise, Pathen kitepna kiti hi athu chu. Hallelujah. Amen. Chule among mong a mihem in thil ibol ding teng le kitem masa chu. Hallelujah. Hilou ham, akicheng ding hong kitem masa lou ong. Dinai mo? Ha? Kakitep mai nang kakichenpi teitei ding. Kana nga ding nahi. Tang nunga kon khat in gollhang ho anga sa chu. Nilhah a kona kahung kile teng le ibol cha ding. Ang ta cha te na. Khat pa khun kho het lou sa, la sa. La, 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 la. October lam. October ba di to. Lal Jesu. Achu min nunga khat kitepna bon hichan gei a chun revival nachan a. Pathen kitepna adih jong ahung jou jong asei me nang sa hoi jo um le phat mo le October masanga nakichai lhon mai thei chu. Hichu chu nalai chu. Mihem kiti chu tahsan thei umlou chu. Tahsan ti hin, mihem thusei tahsan ho chu gaosap chang kit nalai. Jeremiah 17 verse 5 kha sei chu. Mihem tahsan, mihem kitepna, kingamnu, kingampa chu khatvei kap teitei chu. Pangmilun u toh kang kicheng lhon te. Keini gel dan a chu kei jong ama dinga phapen, kei a dinga ama phapen. Ijakai kihethem a kicheng ding. Adan chu, kong ilho bu jong le, kho he, kho he, ti da kigel hi chu na. Hilou. Iveisan jong le, kho poi, kho poi. Ti da kigel hi chu um dan chu kati na. Iosa jong le, kho lou pu chu, kho lou pu chu, ti da kigel hi chu. Hi nai sai lou. Amani pi sen ulal kana gel ta na bang nai sai poi ken evangelist ho chu. Akeng kilho kha jong le. Um dan chu ama na sei chu na. Hilou me tu hi jong le phun lou ding. Sang tah in agel hi chu. Kagel toh na bang poi te ma. Ken jong kale sei chu. Ken jong nang kagel toh na bang poi sei. Adan chu ikidei lai a kho kibol thu ngan chu. Makeup tabang chu, powder tabang chu. Numei ho jong hi, ahoi nahet nom ai le. Makeup abol masang, jingpi kahin tho ven lang. Jalkhun a hung kitah doh doh a, numei hoi vang chu hoi mong mong ta. Chule jan le numei ve hih beh to. Ka hil masat na chu gollhang ho. Chingthei to. Jan a numei vet lou chun, jan a hi numei jouse vah ahi chu. Light a vah jeh. Kei jong Kol nungah, Kol langa nungah khat. Phaikua a khu student ho conference, sports um ahi chu. Ahi nilhah hi lenkhom ka bol u la, Petromax nu ahi Kol lang nungah khat touvin tin hoi mong mong adan chu. Ipi ti va chandu nati ipi tam, tan a kha tiu chu. Phatah tah a nu bang le a bol thei chan an bol jeh a hoi val hi chu. Letter jong ka jih chai ta. Jingkah a camp va ka che khu, api dinga ka che le va. He pa phatan te ka ti chu. Nethei tah kasei chu. Hijeh chun Bible in mihem hi tahsan hih un ati chu. Amen. Tuna na boinau hi, i boinau hi, lamkai hon kei thu che hen. MLA hon kei thu che hen. Officer hon kei thu che hen. Kei idea che hen ti jouse na ve leu chun na. Mihem khat chu mihem khat idea hi pura chepi ding le. Hiche pa idea lhunna chan chan chu lhung intin akichai ding kichai chu. Pathen sei banga chon ho vang chu effective ideas, fruitful idea. Ga kiso teitei. Mihon eidoh chu, oi pu, na future hi na lolhin ding nam, na success ding nam? Ki success ngai dam. Ken success lou ding ka bol ngai. Ipi ham ka success na ding chu? As long as Pathen in thu eiseipeh a, bol in ati ka bol lai chan a chu ka success ding. Pathen in Bible a jih hi, bol ding khat asei a, bol lou ding asei chu. Eiho i boinau Kuki te hi. Bol lou ding jong i bol. Bol ding jong i bol. Multiple post bang jeng chu hai. Bol lou ding jong i bol. Bol ding jong i bol. Chule mun jouse a hithei chu, ju e banga. Lhamona hung kinei le ho. Min ipi ti vam, thaban chong ba bol jong le jao jing ahi chu. Jao seng a jong le, akinusan a ga jao kit nalai. Club hall a hung hithei jing. I bol dan ho hi ka vet nai le dih thei lou. Hijeh chun Pathen promise hi athua thupi ahi ti tunia point khat a kasei nom e. Amen. Pathen huhhing. Pathen mi huhhingna pa hi nanga kingam lou ahi. Mi a kingam lou ahi. Denomination a kingam lou ahi. Akingap lou dan dan chu jou teng le kan sei kit de ban ban. Chuchu hin tin. Anina chun. Grace hi lungset chu na. Grace ahi teng le opposite of works hi chu. Natoh a kingam lou, lungsetna kingam ahi. Mihem i lungset kalse hi kidang tah khat nan sei ve. I lungset momo ho hi athemmona kimu lou sa kidang tah ni. Nungah khat nan den nan kuten na dempi khu na lungset cheh cheh. Ahi chu mi jong leng jep na sa lou chu. Chilai tah koi. Kiti. Chilai tah chu. Alo na hi um lou hi chu. Alo um lou hi chu. Nungah khat ka ngai lai tah ka pa nei pho chu. Lalboi, lekha sim dan a kikoi in tua nungah na hel a. I jong na ti ding tam. Haimil tan. Sumil tan. He pa, nang ka nu na hel a chu na sumil thei am ka ti. Thimo chapang, thu khat a kisei le. Upai le lou ya chu chapang ti chu simplify an bol thu chu. Alo na jim lou ya chu. Mi khat chu ka sumil thei a le he pa lungset kiti dam ka ti chu. I lungset khat chu kisumil thei lou vai chu, amen. Hilou. Hia chu lungset mana ti chu Bible hi vet na le. Hallelujah. Natoh vang ahi poi. Genesis bung 3 chang 7 chu sim tau. Pung 5 chan lom lal na. Pung 1 lhing dih chan i nei nalai ve. In sim vo, Genesis bung 3 chang 7. Amanin Pathen aw ja phat in ti chu la na. Akicha lhon tan. Theibana chu pon in akisem lhon in, akichen lhon e, aki-ah lhon e ti chu na. Hin sim teu. Akeudoh tan. Amit lam lhon a kikeudoh tai ti chu aphalam hilouva, thil hi aphatna pa chu, nang naphatna hile thil jouse asem lou. Phatetan ngaito. Attitude ahoi a, ilungput ahoi a, ilunggel ahoi a hile koimacha sem lou. Eiphatlou tengle mi jouse khatcha pha umlou ahi. Amen. Hijeh chun jan a kaseisah chu la, kei hi kaphapon, nang naphai. Isei kit u chu ta jong. Naloinu ve ta. Kei hi kaphapon, sei tau. Phatah tah a nasei diu chu, asei lou lou tunia hi, pul in natha diu chu. Kei hi kaphapon, nang naphanai. Kei sangin, nang naphajoi. Thengtah a kasei ahi. Pakai mina kasei ahi. Ahi ti chun gel in lang, ahi ti chun sei tahtah chun insung kitomo nam lou. Amen. Hilou. Koi sei ham ti chu, Paul in asei chu la. Hichu chu formula of living together chu. Ihinkhomna dia hiche formula chu ngai chu. Philippi bung 2, chang 2 chu vena, chang 3 isim a ahile, "Consider others better than yourself." Nang sangin mi chu aphajon gel in ati chu. Amen. Hilou ham? Hilou ham mo? Dihna. Numei jongnu chu ahin kai ho khun ala, ajongnu khu ajon namu a. Ajong ahin kai ho khun kan kagel da, ajon pet ta ahin kai uvin tin amaho jong athao nom inte kati chu ke. Attitude chu kasei. Hilou ham? Kun ja het ama kai ho jong khun ibola, jong lou ham tile chance amu lou lai jeh uva chu jong lou hi di chu. Uicha jong e um lou la, neh da jeng khu la. Gol lang khat in kaju ngol na sot tai ti chu. Ita na ngol ham tile, akiju tapoi ti chu. Akimu jou tapoi ti chu. Ti chu angol ahipon ahi. Aum lou jeh ahi na. Uicha chonphatna chu chu chu. Akimu lou jeh a don lou. Aum louna mun ito jeh a, kine lou, kidon lou kiti pa chu. Pathen in aphatah a asim lou ahi. Jon theina mun, kipalna thei mun kalhun a, kakipal lou pa vang chu la Pathen in cha chu approve eibol e. Pathen thangvah in um e. Tunang Delhi kiti nanun jong namu talou, napa jong amu talou, gollhang toh ijan khovah kei in, kinou khovah kei na chu koiman het ta. Van Pathen namu ahile vang nabol thei lou pi chu. Hallelujah. Mi kitah mi dihna hile nabol thei lou chu. Nakitahna le nadihna pa chu na security na fencing hi jeng chu. Pathen thangvah in um e. Hichu Pathen in mi ate dan ahi. Hia chu ama in asei chu. Amit lam lhon hung kikeu kiti attitude problem ahi chu. Dihna. Mi khat hi kavet da teng abol jouse khatcha phalou ahi chu. Kalungset teng le abol jouse chu pha hih jongle kahet them chu. Ama khu adammo jeh chu ahipoi. Ita dammo jong chu, ane jong kisuhah ahi chu. Aphalam a sei chai thotho ahi chu. Nethei kasei chu, aphat jeh lou pa chu. Attitude hi chu e. Amen. Hilou ham, Philippi bung 2 chang 5 na chun, hitobang chun Jesu Christa lungput chu nahon neiuvin ati chu. Amen. Hia hi nakedness, sagoh keu a um chu problem hi ha a, the how we look at and the how we view. I view pau dih talou ahi chu. Amen. Hilou a. Tua solal mi tamtah oi ja pu ta jana nei tai ho hi. Solal jeh lou pi chu. Attitude question kit chu. Evangelist kahi jeh chu. Pathen na katoh jeh chu. Amen. Hilou ham. Nethem tauve kasei chu. Alen e, athem e, asang e, ahat e hilou pi chu. Because of my status na. Dihna. Jana kasei ta chu. Ima jouse kavel attitude problem chu. Kon khat in evangelist natong in tin, min ahou jongle kiletsah tan hou ve to. Hoi pu, nadam jing nau, kadam. Mi mai jong ve ve to. Kanu te tabang bang nau, dam nau. I vet nai la ngol tong kilou. Na, Kei hi tekah a mi jousen, oja ahilouleh evangelist, Pathen natong ahi heta. Iti kineosah jongle koiman eimusit deh lou. Ahi chu na attitude chun ama hi oja ahi ti chu accept tah jeh chu nahet na. Nahet na. Tuna officer IAS, ahilouleh mithem engineer, scientist khat chu, itobang in tol a tou jongle scientist hi thou min aja thouthou ding chu. Ama chu va tou le, tol hi nom hinte tam jouse hung tou ding. Attitude problems. Ken kasei chu, problem kiti ho jouse, the how I look at things. Na, ivet dan in apoh chu. Mi jong hi, ahi ta ivet na lou, normal a ivet le, normal soh kei chu, abnormal look um ahi chu, kan vet ding chu. Tahi, i kivet ding dan, abnormal look chu. Khat cha na hoilou dan u chu. La la di khat nung lou chu, kei jong nei ve lou chun ka hoilou chu na. Ipi jeh a, akile lam a ka vet tah jeh chu. Bilei Touthang khua ka che le, khat na hung le khat phatmona sei, khat na hung le khat phatmona sei. Ama phatmona khat chang in ahung seidoh lou chu, ken ka sei chu. Bilei ho na dam vah lou diu ve. Nilhah chu ka bungbu a Touthang sese ka vet chu. Hoi nei sah na vang ka ti, oi pu jong toh na kilou ve. Kei jong ka sei chu, na hoi jong jong toh na kilou ve. Jong toh kilou lou ve chu. A bungbu langa ka vet jeh chu khat cha hoi ta lou ve. Opposite look kiti chu. Upside down a look kibol jeh chu. Tina? Tui jong khu, patata i tunai le kibol lou chu. A bungbu a i bol lai le, khat cha um lou chu. Hitabang a hi hinkho hi, hia chu Adam le Eve in, nakedness a hin an kigel doh lhon in, tila naked tho chu la, naked chu problem lou chu. Vangam i che teng le mi, Gangte ho lungthim boina dang lou chu. Vangam jong, von jong um talou ding atin. Lalukhu la ti kit uvin. Von nei louva lalukhu khu ding chu amel sena lom lom ding ati, ati chu. Gangte ho na boipi ho hi. Amel sena ding ati, ati chu na. Hichu chu ibola melse nasa ham tile, leiset a i um a, leiset lunggel a i gel a, michonse khat in avet dan a i vet jeh chu melse ahin, when we are dead, lai khu i um teng le, khat cha melse um talou ding chu, ahi chu attitude chu same like God, Pathen tabang lungput i put tah ding chu, i keu a i um jong le boi talou ding. Sangkhol a jong le boi talou ding, problem lou chu. Tua jong ve tang, mi khat chu sexy tah a kivon chu problem lou chu, atheng tah sei ding a chu. Western country ho, numei ho, angdoh te tuna kivon jong khu koima chan khosa lou pi khu la. Eiho i phatmo jeh uva chu, uichal toh i bah jeh uva chu, boi thu hi a kati. Mi lunglen a ta chima cha lou chu. Mi khat keu namsel kisut lai jong le, Pathen chanu tabang a ka vetna, ka chanu tabang a ka vetna, ipi boi ding. Nang na boi a boi chu. Solal bung 1 chang 5. Yes, grace ngai ang. Nei thim ta ve. Thei bana chu sangkhol a ki angaina lou chu abnormal dress hi chu. Normal lou chu chu. Tuna mi khat in achonset khuna dinga, choma khat apeh a, thilpha bol a, chuteng le min aseiset louna dinga, na pha toh a, KSO lamkai a pan a, houbung lamkai chairman ham, ipi ham khat a pan chun, leilam a khu jouna, at the side go, Pathen vet dinga chu thei bana ahi chu. Self covering kiti. Kol ho khun ve tang, achonset khuna dinga charity tamtah bol. Tang i gam uva pastor tamtah in MLA ho pho ngam talou, hula sakha uva bundle khat na khat lut nai le. MLA pu, Pathen lhagao nei hesah, tu chung vang hi nang ta mai ati ve ati. Ka mang in ma nang ka mu chun tupi kangli khat ana khu ve ati. Tupi vom hi la pha dia, tupi kang ki na la. MLA khat ahoulim a le, koima cha lulhu lou. Ahi chu sum hi anam khat eipeh ta, kilulhu lou. Keiho loi hi, kisei val behseh a, i neh ding tamtah kisei edoh chu, kichan ahi chu. Taona kim, He Pa, hiche pa hin tu kah a in sangtah asah vang hi, ka lung vang adong e Pa. Ta taona i man kal si chu, chakhon khat jong kimu lou e. Ati tah vang hi a taona chu. Ka lung adong mong mong e, kum 5 sunga building asah doh e Pa. Miracle ti ding la, ahi thei jep hin pa. Agu kiti la la, inneipa nom pon tin pa. Na lhacha ka boi lo tai pa. Iti ahile. Sakhon khat jong kimu lou ahi chu. Ava tahtah kisei la na. Dihna. Hichu Pathen jong ti da dau thingnoi mi khat in jong an vet hi akum lhing lou lai building asah teng le demand chi chu. Geitah in so hoi demand amu deh lou chu. Ka veng uva U Thang Sitlhou khu, IAS officer hita, a toilet jong asah jou lou. Ka tolom hi ka chate vahna dingin vang alhing kitoh chet in, in chenna kham vang ahipoi ti chu. Ama khu dih val kit in tin, pastor jouse khat chang qualified kium kit talou. Eiho hi, adih ho jong dih val, akitoh chet umlou. Aphalou ho jong phamo val. Aval ngan hi chu ho. Alou le val Kuki kati nu. Val ngan hi chu ho. Phatah tah kagel. Val hian hun te bu chu ho. Theibana kiti hin self-righteousness. Gamsung le khosung le community le insung suse hi kichonphatsah ahoi. Apha na kingaito lai chana chu aphamo pen nahi. Ahi chu Pathen koimacha apha hita alah hilou pi chu. Apha hita akou hilou pi chu. Michonse te kouva hung hi a, na phat kalse nang na jao talou. Mao kona U Tong Khochong in altar call abol uva. Mi jouse chonse ti mi mao tel sing chu. Alol popo ka mi jouse chonse hi ti le. Asopi pa khat hung ding da. Nang hi le ve ta chu kei kai he. U Luang a chu. Sa sa to chu Luang ve. Thip te, thip te he pa. Na vang ase le. Jesu chonse ho kouva hung nang na chonphat te nang na jao te. Ka pathara ti he ti chu. Ahile nao, kikhol khol le khat beh um nante. Ati chu. Ahi chu jao nom ahi ta chu. Kikhol khol le khat beh jao nante. Ang ka khot a chu thi mai ta chu. Ahi chu chonpha ka he ti kha chu Jesu kouna pang talou ahi chu. Ajao nom ta jeh a chu ipi sem kikhol khol le khat beh um nante. Ale pa kikhol dang ati le. Ka neo lai thil khat ka bol kan gel de. Ahi chu jao nom val. Kipa um dan hi chonse a, ka pena privilege lentah hi, Jesu Christa hi chonse ho dinga Pathen in ahin sol kha tah a. Chonse ihi jong khuti behseh a lungneo dei poi. Pathen kouna kichang ahi chu. Pathen thangvah in um hen na. Kei jong hi ka phai ta Pathen in eikou lou chu. Ka kisuna ding neo khat um lou chu. Hijeh chun Paul in ahet chet behseh a, thingpel thu tailou kei vang imacha soh hih hel inge tia ka pan ahitai ti. Thingpel thu tailou, Galatia bung 5 sim chun na. Bung 6 hitam khat a. Thingpel thu tailou, imacha soh hih hel inge kati. Hallelujah. Soh ding umlou tina ahi chu, amen. Vah mu man jong hilou, tao hat man jong hilou, tao hih kati nahilou pi chu. Eimi ho mamang chi sei ahile, vai pun tao man ahipoi ti kitao hih ang kho he. No to kituh chet kit le ta chu. Pung 9 langa kitho jong la kho he ti ta chu. Chi chu ti nahilou pi chu. Tao ding chu, mi pengthah ho chu, tao teitei ahi chu. Tao hih kiti jong tao ahi chu. Ahi chu, the benefit of prayer ahi chu. Taona kiti jong chu, Pathen toh kihouna ahi chu, dialogue ahi chu, conversation ahi chu, i kingailutpi chu, kihou nom ahi chu. I ngailut khat chu lamlen a ma le hou louva kidalha lou chu gollhang ho deh deh, nungah khat aman. Akou ding chu. Hoi na si da. Na chang ne ha, kahung thah da, ti. Koima na kou kho, voluntary. Kol ho apha mo e, na hung thah kate. Anom thei e. Athah chi pan jong lou ho na tho kit. Na boina ho kei soh kei chu. Kol ho kichatna khat nu kithah sa la kol sanga kho jo khat na thah kha kei na boi a boi se. Boi a boi. Grace. Amen. Theibana kiti chun ipi vetsah em hile khatna, point number 1. Theibana kiti not reliable. Ngansi thei poi tina. Ngansi thei lou. Na phatna ngansi thei lou, na hoina ngansi thei lou, na taona ngansi thei lou, khatcha ngansi thei lou. Hallelujah. Ngansi thei. Anina chun, not lasting. Lhou lou chu. Tun thei bana chu, chomkhat vang chu, kichen thei chu. Ahile, hui hung nung hen lang ni hung sa le iti di ta. Lam, numei ho chu, ni na kichen di chu. Thei bana chu, skirt ana man di chu. Ahah di dan chu, hui jong nun si lai. Hui nun jong chu, khoh nalai, abana ni hung sa le, hung gop kit di chu. Hung pul di chu. Cheu tin le, amaha, amaha chu. Ne the kasei chu. Hiche a chu sopite ho, thei bana kiti chu not lasting. Lhou lou e. Athumna chu not usable. Man thei ahipoi. Man thei lou pi chu. Ka kipana khat ka veng uva mi khat tauvin, Pakai, nei mangcha nate, tuchan geiya man lou pi, ka kipa dan. Mi kon khat, Pakai, nei mangcha, nei mangchan pa. Nei man nom nam la nei mangin pa. Jesu la hung vah di ta, tuchan geiya man lou. Thanop um dan. Nei mangin iti man a iman hilou pi chu. Pathen chu ahita chu, ha ta ta va, va nom va, ha na pressurize bol a, strike a hat lai chan a, sui kikai ta hen ti hilou pi chu ma. Manchah dinga lompa chu man jing, Pathen thangvah. Peter chu man jing chu, hallelujah, jan la sermon a na. Amat jing chu la mi pontho, mi hat, mi lungtheng, Pathen in bol e ti chu bol jing chu, aman jing chu Pathen thangvah. Kei jong tuni chan geiya, cholngah louhel Pathen in eimanna le eipuina hi, kahetna hi, kachih ji, kathip ji lou pi chu. Pathen in asei tapou hi, akham kham a. Chet, ngol hoi ta ichi le. Ti chu, Haokip ho tupa kahi kha, kavangphatna ka chu. Haokip hon, Haokip ahina dalha tau, ken ka follow chu. Sei tho dei poi, tho tho dei. Ding sun, ding sun dei. Ding, ding dei. Chen, chi dei. Tah chai ti a thil ho hi jam ahi chu. Thil ho na jao chu la non, Satan na jao chu la. Pakai lhepna hat val in na tiu le mi Satan hung kipah chu la. Chi a chu kasei chu la thip be nom tai bol a nei chu chu. Kei chu, Satan! Hung tai kibol di. Alol kame. Na sei sei min na pe sam, ka pe. Ragai longa nunga khat ka taopi la, ahan kei chu. Ah! Ta kei chu. Yeah! Ama sei sei han ei da da chu. Ah! Ta. Hiche chu, Satan hi ve leu chun, ipi ham tile, keipi ga ba kai kitum banga chu. Mi hi akichat teng le nervous hi chu. I nervous lou pen a gal kijo chu. Ka pa ni chu, vompi kiti khun mi mai vet lou he chu, akeng khupi mu vet ne chu. Anung chal kei chu, abo jing he chu. I khupi hi ama chal a le, vompi khu kichan a jun a che ti chu. Chipa vang nei thei pui ti chu. Ya chu ka pu pa tong le vompi ke da la chu, vompi ya ta pu pa tong ke ya ta bo la le vompi a jun a che a jam jing he chu. Ti chan da. Mihem maiya hi ganhing ho jong pang jou lou. Humpi ka pan asei khan eiti ba het ba ha. Lion khun na, mihem maiya mu ni khun hapta khat en na thei poi. Kin kin jing ati chu. Ahi chu Genesis ka vetna le sanam kim chunga mihem akoi chu. I litna jong kihe lou ho lou problem ngan, problem ngan. Ai pu keiho insunga po gih vang hi. Oh, midang a toh kibang poi, ati special da le kate. Ka insung boinau hi asei ji jong kahe tapoi. Sei ji jong kahe tapoi. Ama la sei sei ji. Kei ka lungkham chu eiho. Nupi khat na, iti ham oi pu, ka dammo mo jing. Ita na lungdam, na dammo jing, chu na dammo. Ka na na jing in, na na jing, na na chu lo. Na dam nom te ka dam nom tai, thi tang ka ti chu. Ahi chu mi athi teng le dammo na chance amu ta lou chu. Kitup kei. Lou jong kileu ta lou, sum jong kileu ta lou. I thi la na vah se. Eiho hi lhu hi chu boi hi, chil hi, chi hi, boi. Vannoi leiset boi lou. Upa khat, oi pu, oi pu, ka lung atong e, Manipur a boi ma mong e. Hepa na sei kei le, Manipur a boi kho, ita sung tum ho leng am, thingphung ho va le le am. Lamlen ho kithing am ka ti chu. Manipur a boi he, nang na boi e ka ti. Ya chu tunia chu usable, man thei poi ti chu, hallelujah. Rom bung 3 chapter la chu vevin man lou va soh tauve ti chu. Man thei lou pi chu. Mihem chon pan man thei lou. Isaiah bung 66 chang, 64 chang 6 chu sim leu chun ipi sei em tile. Nachonphat nau jong hi ipi toh tekah ham, the filthy rags ati chu. Numei ho pon nen, nih nen tabang ahitai ti chu. Amen. Nachonset nau chu thingna banga hui nalhoh a, alhoh mang bangin nagilou nauvin nalhoh mang tauve. Kuki ho dinga kijih mong mong chu chu vang. Nagilou nau le naphatlou nauvin napui mang tauve. Dih la. Thingna hi hui na control chu, hui chu anun nai le thingna chu chamlou a ling jing chu, hui anun dai le hui na koi koi nam chu. Ama chama chi talou. Hui na pui pui dan a chi jing. Gollhang ho dih nam, nahinkho phatah tan ve ta. Min napui dan dan a nachi chi jing hi vele chu nangma hin thanei nam tapoi, thahat nam tapoi, bolthei nam tapoi. Min nahin na pura apui dan dan chu hui napui chu. Chavang Kut ji ngai tai te imu thei talou. Chavang Kut chama da kisim bang ji. Hui chi chong chu. Nala. Tulai ibol lou tamjo kavet nai le, thingna le hui ngen chu. Nagilou nau nachonset nam napui mang tauve ti. Hi mong mong chu mihem hi, agilou na le achonset na hi, dalhah ding, lunghei ding anop lou teng le, hiche chun apui tho tho ahi. Amen. Hiche chun apui pui jeng chu Pathen a kona. Ahile chonset na chun Pathen a kona apui mang tah jeh a chu, chonset jeh a chu thi teitei ding chu, angah ngah na kingai. Hiche chu, ka im lou ahi hiche chu. Praise the Lord. Tun hiche opposite chu kan sei ding chu grace hi. Genesis chapter 3 verse 7. 21. Hin sim vo 21. 3:21. Aiwa chama ni nabol hi a, tua hi Pathen pa nabol hi. Hallelujah, kikhe jala na. Ajou a chu ahile, theibana kikilbeh a, kia a chu la self compose, self made le chama ni nakisem ahi. Pathen in mihem a kona thil hi apom thei talou chu, mi chonse. Hello ha. Lhengkong hoitah hin eh khat kikoi le, lhengkong hoina jouse chu mang ahi. Hello ha. Lhengkong hoi mo lheh jongle kei vang asunga um pa ho kisuh pou le kalung lheh e. Numei ho hin kong hoi na boipiu, asunga kikoi ho la khatcha tui umlou. Kanu toh kakinel le chu. Akong naneh dem, asunga naneh dem. Kei miching kahi chu. A cover boipi lou kahi chu ken. A content kaboipi. Eiho lai a cover. Chepa kho anal e, anal sese chu ve hih tang. HIV ve ham ti jong khu gel tha. Keiho hi ka cover a kisuh lou vanga, kihoi nalai chu. Gollhang khat in thisan eipeh sanga chu, pastor khat thisan kadei nalai chu ken. Pastor let lela kadei nalai chu thing thing sin. Pinky nopmo sah da hen lang. Tahtah chu. Chu Pathen chun ahet chu la na. Kel ichi savun ati hi Bible scholar hon asei ahile, it is sheepskin ahi ti chu. Kelngoi nou vun ahi ti chu. Kelngoi nou chu koi symbolic ham itile, the symbolic of Jesus hi chu. Jesu Christa symbol ahi chu. Amen. Rom bung 14 chang 13 sei vet nai le, natahsa lam ngaichat subulhit ding imacha got ahih uve. Naphe phatna ding ngaito hih in, amavang Jesu Christa chu kivon uvin ati. Clothed with the Lord Jesus. Amen. Tun te ha na, Paomilun nu chu, kaloinu chu, Solal toh kichenna pana chu, chonglui ahina pa chu, mang tel ding chu, kakhu ta chu, kasel ta chu na, kei jal a, chonglui nu chu, Touthang direct hi jing. Kei toh kakichenna pana chu ipi sei kit nam tile, kum sot tah kan koten, lou, sum le pai ana cho jong chu bailam ta. U Lal, ilou kave ti. Nalou ati talou chu, ilou. Na kona i a transfer jong chu. Nalou hitalou, ilou. Hallelujah. Nathei tauve chu chu. Hichu tunia salvation, a power of salvation. Huhhingna hat dan chu grace hi chu. Lungsetna hi chu. Amanin angeh a, athum a kipe kho ahile condition ahi chu. Grace ahi tile unconditional ahi chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amanin angeh jeh a, athum jeh a, abol thei jeh a, price banga aman kipe pa kho ahile, eiman kikilo ahi chu. Grace ahi tile something given by someone. Mi khat in eipeh chu. Out of expectation. Tun ka mobile hi ginchat lou hin U Jang ga pe lang chu. Grace hi chu. Na. 35,000 man in 40 neipen kiti le. Thip beu. Lunghang di chu na. Lunghang teitei di chu, ni noise ti di chu na. 35,000 man in kan vet vet le ka lungset val le ta ka pe le. Lungset man a thil kipe ti chu limitless hi chu. I kilungset nai le thil kipe hi a limit um lou. Thil i joh teng le vang a price um a, a limit um chu la na. Chai chi, a hoi bon hoi lou chi pi chu 1,000 na go. Kikina a lo hi chu. He thei a. Ama vang huhhingna chu chu. Grace ahi ti, hallelujah. Cloth. Ahile tun thil khat na sei kate. The purpose of clothing. Mihem in von i kivon hi ipi ham a main purpose chu sei tiu. Ha? Ipi ham a main purpose? A hoi, a focus chu cloth hi, a focus hi beauty ham. A hoina ham, a nopna ham. Ipi mong mong ham von hi a main purpose hi sei tiu. Nangho lekha them nahi uvin sei tiu. Ja um tah nahi uvin. Sei tiu. Gol hon sei tiu. What is the main purpose of clothing? Von i kivon pau hi, anopna pa ham, comfort ham, ahilou le beauty ham. Protection jong chu meichang a kap le bai kichai thotho. Ang. Numei ho hi ginchat lou a na ching, a ching a ching jiu chu, ga sei tiu. Hang? Covering chu a main purpose is. A hoina jong hilou, a lumna jong chu thona chu winter teng. Ahivanga a main purpose vang chu ijat a mo khu nai chu, a kimu louna di chu. Hiche a hi min, von kiti hi ajah mo selna ding le khuna dinga asem hi a, tulai mi tamtah in kihong dehduh a kiapa khoi le, khutai bol thotho ding le, free in chi len na va chu. Khutai le economic jong hi di. Angai ngai in, Eden suit ahi tin tin, va le le le, pha hi do. Chea chu, covering kiti chu mu dinga phalou khat chu i khu teng le kimu lou ahin, a kimu talou jeh a chu mihem a dinga problem khat chu solve hi chu. Hiai chonset kiti hi bei thei lou ahi jeh a chu Pathen in a khu nom ahi chu. Mihem in a khu ahile Pathen amu chu, Pathen a khu ngai chu. Hallelujah. Tun tekah na chok hi. Chok hi namu chu la na. Lou ha. Namu vam. A color kang chu la na. Hello ha. Tai ka khu di ta. Ipi namu vam tai. Chok namu vam. Ha? Namu vam. Chok hoiya um tam. Ha? Ka lo la um am. Ka khut sunga um chu. Ahile chok hi namu thei talou chu. Ipi na sel am sei tau. Chok lhenga ipi namu am. Hiche chu min chonse le jong le Jesu Christa bel teng le Jesu chun a chonsetna jouse khu ahi chu. Praise the Lord. Hia chun min vang nang na chonset namu, nang jong na bol khel jouse namu thou ti, iti pen tha jong le chu na neo lai na jonna ho kisan namu di chu, chu that's your problem. Ahinle Pathen le nang kikah vang chu Pathen in nang nan vet teng le nang namu talou chu. Koi amu um ti le, ha? Koi amu um? A chapa Jesu Christa amu. Chule numei min, pasal tamtah, tepu tamtah numei adem adem chu, amu va hung pan teng le dem talou chu, a chapa na khu jou ahi chu, abol khel jouse. A chapa vang ahi chu. Favor kiti, thucheng kiti hi, ichan ding hilouva, koiham khat jeh a kimu khu sapa va favor kiti chu. Proverb bung 8, chang 35 khu vela chun, "He who finds me finds life and also receive favor from the Lord." Ati chu, receive favor from the Lord. Pakai a kona favor jong amu ahitai ti chu. Example a tunia hi ken, Chongloi, Pangmeilun nu toh kakichen lai hi, Chongloi jousen eingailut jing chu ipi ham tile, nungah jousen Hegang eiti jing chu. Dih ita, dihlou tam khet talou chu. Hegang ta an ban ta lut jing chu. Hichu chu ipi ham chu kajinu a kona kamu favor lai chu. Hitabang banga chu, Touthang jousen jong na, Pangmeilun nu chu avet teng le, alungset chu Solalvang ahi kit chu. Kei jong Chongloi jouse kamu hi, nal hih jongle nal kasah jing. Na, jou teng le kapute hi Singse ho chu. Singse ho vang chu lampi a jukham a an lup jongle, analna langa kamu thotho chu. Nalup dan chu anal tho. Hiti na ai jam dan chu kati. Chu favor ahi chu. Hallelujah. Dih na. Dih chu la na. Tun tekah khat na Ibobi chanu khu Touthang ho khat kichenpi popo ven. Touthang jouse chu permission ngailou chu. Kaino ni, Touthang ni. Chang, chang, chang. Chuchun hethei a. Ibobi chanu khat toh kajon ta, ama favor a, ama a kona chu favor kachan u. Hethei ma. Hijeh chun mihem kiti favoritism neilou kiumlou. Pathen in anei poi ti thu jana. Ahivang Pathen jong chun Jesu Christa sangpa chunga chun favor jong amu ahitai ti Pathen thangvah in. Hallelujah. Ahin aumdan chu ti hi chu. Jesu hi nabel a, Pakai natahsan a nakisan teng le chun, Jesu Christa vanga van Pathen in napom ahin, nahina a pom hilouvin, ama hina napom ahi. Hijeh chun service, huhhingna thudol a confusion china dem poi tina pa chu na. I doctrine pa chu phatecha clarify kabol ahi. By grace, saved by grace. Na, natoh vang ahipoi, lungset man ahi. Lungset man ahi. Mi chu lungset tahtah ding le chun unconditional a kingaidam kit jing chu. Gollhang ho khu akeng u khu nunga in achut koh jongle, khohsah lou poi. Ayo. He o, nat di da, na lou pi chu, na lou pi chu, na lou pi chu. Anat lou lou na chu kibaya chi na la chu. Na lou pi chu, na lou pi chu, na lou pi chu. Oya, gollhang mama na iti chu, na mit um lam hang. Na bol. Ni se ta. Lam phatah jo le chu. Na keng na pe a pin kam. Ni su ma ma. Kiti jeng chu, ahivang nungah khat in alho ahile, anat vanga chu nopna cha khat um kit e chu. Ne cha kasei chu. Nungah khat le gollhang khat lampia mistake a kitatu jongle, nungah nu chun, "Sorry, U Lal." Ahilou, "Sorry, U Mang," ati le, "Akhoi, akhoi, akhoi. Angaina hi mihem hi bolkhel kinei mong." Chuchu ipi ham chu le, concession um jeng chu. Hichu chu kasei nom chu tunia hi. Grace hi chu la, hallelujah. Hilou ham? Grace hi chu. Hijeh chun min exam abol a, a fail khat jong chu, alungset behseh jeh a chu, grace mark apeh le pass jeng chu. Eihon vangam ilut ding dan u hi, grace mark ngailut ding bou ahin, chonphatna le phatna vanga koiman vangam alo lou ding. Koi vang ngailut ding ham, Christa vang ngailut ding. Hijeh chun min, Jesu Christa panglou hih la, vangam lutna ding thu asei ahile, false doctrine ahi ne. Thuhil lhem ahi ne. Hijeh chun, Apostle Peter in Pentecost nia dingdoh asei chu la, vannoi a hin min tamtah umnan, Jesu Christa tailou, huhhinga i umna diuva min danga, amin danga umpoi. Acts of the Apostle chapter 4:12 asei chu. Min dang mong mong umpoi. John bung 14 chang 6 masa, "I am the way, I am the truth." Kei thutah lampi chu le hinna, mi keiya chelou chu koima Pa koma lhung thei poi. John bung 10 in, "Kei lampi kahi, kei kot kahi." Hallelujah. Keiya lut lou chu koimacha asunga lut. Among mong a, kot a hung lut lou va, window a hung lut ho khu gucha ahi. Office a lang, a necktie pu hung jong le window a hung a le, a necktie a mena. Na du ham. Kai lut de yes. Iloi jong le dihlou chu la. Other doorway. Other chu ipi ham tile, other kiti chu ipi ham tile, religion. Hou. Denomination. Window hi chu. Tai ho le, Catholic pou kiboipi, denomination kiboi. Denomination kiti chu mi sem ahi chu. Kuki Baptist Convention, KCC kiti ho Bible a namu vang. Ha? Nabu le kabil keh khat alhang e. Umlou ahi chu. Vangam lutna dinga chu kot khat seh seh Pathen akou chu. Jesu Christa lut ding. Main door le chu, main door. Mi na nache le main door le lut tang, window a lut ding. Naneh ding. Nachu naneh ding. Sap pao tho jong chun khoh cheh ding, Kol pao tho jong khoh cheh ding. नहीं जानता नाम, हम लोग सोचा है ये दरवाजा है बोल, सोचता है, ti jong le chun. खा लो भाई साहब, ti ding chun. Lathi maro ti di chu. Chu chu e. Okay. Bung 5 leng dei dan. Athumna chun. Si kichena chu la na. Ephesi bung 2 chang 8 a hung sei chu la, saved by grace. Lungset mana huhhing a umna in anei uva ahitai. Lungset mana. Mana, vanga. By ati vang chu by. By ati chu vanga ti chu. Hallelujah. Jesu vanga. Tahsan vanga. Jesu hi atahtah a thi lou hile, Jesu Christa in eihuh lou hile, tahsan jong hi kan lou ahi chu. Tahsan hung kanna pa chu, Jesu chu vannoi huhhing dia hung thi a, ama vanga chu sochatna um thei a chu, hiche Jesu Christa tahsan vanga chu eiho jong sochatna inei thei ahi chu. Pathen thangvah in um hen na. Hijeh chun tunia hi, ibonchauva janhi altar call a jao jong, ajao lou jong phatecha ihet theina dia ikihei lou ahi na. Hichun athumna hin, salvation kiti hi, sappao a chun gift akitin, eiho pao a chun thilthon, thilthon, athon ti dan. Gift ti taute. Mi khangte ho pao mama iman le phai. Gift. Rom bung 6 chang 23. Chonset man thina hin, Pathen thilmohpeh vang, i Pakai Jesu Christa vanga tonsot hinna ahi. Hallelujah. Amen. Thilmohpeh ti chu na, gift. Gift kiti vang hi, koimacha deilou umlou chu na. Hithei le Christmas gift jong kipeh to di chu. I dongmanu jong peh ding, gollhang jong peh ding, pastor jong peh di chu. Ahithei le kei jong nin pe to. Imacha sei lou chu. Gift kiti hi kipeh to di chu. Gift kiti hi kingailutna expression ahi chu. Athu a isei thotho uva, Christmas ibol uva, sa val iboipi jeh a la hoi ngah diu ta chu ta. Me jat val lam, bel jat val lam kiti ho na. Kona kipu ham ti ho, inquiry ngai lou chu. Koimacha ni cha chu vigilance alha di jo lou chu na. So hi bol bol talou di chu. Tuna i thing pet parang kasei chu. Chu hi mi lungneo te lunggel chu. Ijat val lam. Jan la bel khat chu kona pu ham kiti ho. Koiman na ngansi jong lou pi chu. Nang department jong lou. Na bol na, na thi long di chu. Rom bung 6 chang 23 a chu. Chonset man thina hi. Chonset kiti jong themkhat kaga sei nom in supplement kabol nom. Ibola huhhing nei thupi em tile. Why it is glorious? Ibola loupi ham iti ahile. Chonset kiti hin gu nei chu. Chonset kiti hi thina ahi chu, hallelujah. Tua thengtah kasei chu, na chonset hi na dalhah thei lou va ahile, tahsa na thi teitei na chan thotho di chu. Ijat sei jongle. Agu nei chu. Free hilou chu. Damun jong hi man bei a nomtah kilut naisah uvam. Phatah keicha tax kipe a. Khasana kipe a. Na kihabol jeh a, na lut di bou chu damun jong hi. Bailam a na lut dam, aman na pe di chu. Aman atam atam chu, aman chu ipi ham. David ti chu, atolop chu, chonset chu. Thina ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Lom. Chonset a pho, chonset a um, chonset bol a phatchom dan. Ti jouse na khut dam. Kuan neh phatchom a. Doctor hon kuan neh hi phatchom e tiu. Ha? Delhi nupi ho deh den. Pakai Jesu min katao e. Kuan chu hung lhung ta. Kuan ani. Kon khat deh den Pakai Jesu min katao e. Amen. Akhai ni aga sa doh a. Ahet kitoh ta jing. Khaini umna dinga kisem hile, themkhat atong lai um hih lai. Bu neh teng le kisem le. Kua, talab, jarda, khamna thei jouse, ibol pa ve, tahsa kichepna hilou chu. Kei katahsa kajat dan hi ahi chu Pathen chenna in ahi chu. Pathen lhagao chenna ahi chu. Chonset man thina ahi. Proverb bung 28 chang 13 chu sim deh deh le. Chonsetna selguh pa chu khangtou lou ding ti. Kukite khangtou hen ti jouse na khut dam vo. Prosperity. Kukite khangtou taute, kanom e ti jouse na khut dam vo. Adam lou lou kabol ding tun. Katham ding. Okay? Khantou ding katup e ti jouse na khut dam. Vetang. Prosperity kiti hi character a kipan. Hallelujah. Na character ahoi lou ahile prosperity chu effect ding. Bangalore a company lentah khat hi bankrupt achi phat na, Breakthrough kiti Christian Retreat Center a hung uva, manager to all the staff chu seminar a jao uva, Christian teacher hon, Breakthrough oja ho ahilouva, character building phatah keicha bol chai uva chu akinungle u le, company tuna Bangalore a the most advancing company ta chu Pathen thangvah in amen. Prosperity le character kiti very, very much a important ahi. Hallelujah. Example, Genesis 39, verse 4 chu sim leu chun, Bible a kisun ahi. Joseph was walking with God, was with God. Pathen toh kilha kang poi. Achaina result chu ve leu chun, whatever he does prospers. Pathen thangvah in amen. Abol jouse alolhing e. Ibol a lolhing, a character chu ipi ham itile Pathen toh kilha kang poi. Eiho hi kavet vet le, ikhantou thei lou cha jeh chu, akhangtou masapen pen hi athim asa jeng. Akinelih. Leiset chunga akinelih kiti hi gancha jong kaja lou ke. Kuki ho sese chu. Ken uicha jong khan eidet mo ve kati, hiche pa pipi agel lai ta kinelih ham. Uichan e ne khu kadet mo lou chu mo dinga best diet hi chu. Langkhat a sei dinga digested diet. Ready made diet. Mi a kona digested ta chu. Ichong chu indigest talou ti chu. Digested diet is already digested hi chu. Na? Aneo chu. Khaini ho na ne sa na e ne ta. Khutil economic jong chu la. Na thah doh le cycle khat. Na ne kit lang doh la, na la kit la, na ne le. Lha khat vang phat ta rotation chi thei chu. Ka lunghang val a ka sei chu. Ka sei dum a ka sei lou chu nei sei sao. Ne lou lou ding. Vetang. Isai bung 55 chang 3 a chu sei chu la pha pha ne vin. Apha, eat what is good, ati chu. Ahi chu good kiti Pathen thilpeh chu. Bad kiti Satan ahi chu. Na het diu. Eat what is good. Pathen mong mong hin aphalou mi apeh lou chu. Amen. Je, Jacob bung 1 chang 17 chu, all good gift. Good pa chu kalah chu. All good comes from above. Chunglanga hung kon e ti chu. Amen. Hallelujah. Pathen a um ahi chu good chu. Prosperity jong Pathen a um ahi. Hallelujah. Kasei chu la character a um ahi kati chu Proverb 21:21 chu sim leu chun, he who pursue love and righteousness finds life, prosperity, ati chu. NIV version a chu. Prosperity number 2. Life bana chu prosperity chu. Mihem khat chun hinna nei a khantou lou ahile chun ahin dan chu kituh poi tina chu. Life and growth, life and prosperity kiti chi khom di chu. Lekha na sim uva progress hilou hela boi. Pathen kingaito ten sim da pha ham ahilou le ilou a pha ham ti chu. Tha gel ngai chu. Kei jong kham kham a hi progress kachi tho chu. Ningkum a kathusei ho chu ken tukum a kasei talou chu. At least new thing. Isaiah kho chu, "Lo, I am doing new things," ati chu. Thil thah thah kabol e ti chu Pathen jong hi vele chun. God of venture hi chu. Venturing new things. Athah thah podoh Pathen ahi chu. Changing adei chu ma. Tua ho loi in masang lai chon ho ilai doh doh. Identity, Kuki identity seh kavang bol thei ahi. Ahivanga, don't follow the custom. Leviticus vela chun, do not follow the custom of these people. Jeremiah chapter 10 verse 3 vela chun, the custom of these people are worthless. Ati chu, panna bei ahi ati chu. Choi pat Bible a um ahi chu. Kamo sei sei lou pi chu. Kalhu hin amo pei pei a hon pei doh lou pi chu. Lhagao Theng in phatecha eihil a, Pathen a kona kahon sei doh chu. Hijeh chun tunia hi, Pathen thilpeh, mo peh ahi ti chu huhhing le Pathen thangvah in um hen. Mo peh dinga kilom lou ahivang amo peh ahi chu. Kei vang vannoi leiset a gift lah a asangpen a kapom hi Jesu ahi chu. Adang ho koi le physical blessing ahi chu, gift lou. Blessing mai mai chu. In le lou nom ta, quarter nom ta. Ta kinpi chenna bang kho kate dalhah da pamai dan, kalungset chu chuan dalhah di. Kavou jang na chu jang na kachi a chu. Ka it val chu na, kisei sei le Thangboi toh kinah long kahe, kiha sei da tan tin. Pamai val hi chu. Ahi chu chu blessing hi chu. Blessing will come and will go. Ahivang kasei nom pen chu, gift will never go. Pathen thilpeh vang che talou ding chu. Blessing kiti chu temporal chu. Award akiti ding le vang lasting hi kit chu. So hi, ihet khat ngai chu na. Reward, award kiti ho van gam a future prize ahin. Blessing vang la day to day life a iphat le imu ding, iphat lou le che ding ahi. Amen. Hello. Hiche chu ahi ne. Hijeh chun Pathen thilmoh peh ahi, Pathen thilmoh peh ahi. Ati chu, Pathen thilmoh peh ati chu is not earnable, lodoh ahipoi. Earn kibol ahipoi. Katao, katao a kamu vai le chu give hilou chu. Tua kon khat a testimony seisah lou. Oi pu, tua chu katao, katao a le. Kakoma phaipheng phung khat jong chu kabohdoh jing e. Phaipheng phung bohdoh jeh chu Pathen chu dan puhnat ding dan dan. I testimony ho kangai a le, mihem lunggel tam val. Too much. Sapte pin ta khun ajah uva. Jan hin mi khat in phone ahin bol in, Jesu chungchang aseiyin, Pakai Jesu Christa aseiyin, nanga dia thi tu cha. I started. No. I inquired it. Kagel in ahi. I ponder it. Kalungthim a kakoilut in. Then I kneel down and accept ti jeng chu. Kadilsun kakisah e ti jeng chu. Eiho ahi, eiho ahi. Ana, nasa ibol niu khu. Ipotdoh a pat na khu, uichal kibang kit ta chu. Nomo sei ta, uichal phan nalai chu. Uicha napupa chu, nang napupa nakhet lou. Uicha hi kagel gel le, tulai gollhang kisuh lou ho vang sanga uicha vang hi phajo ta chu. Uicha li le nga inei a le, insunga guchang lut thei lou, ithil jong mang lou ahi chu. Chapa li le nga iva tuh mo le, i almirah sunga thil jouse kichai ding. I underwear khiset a ju ding vang. Phai di dia ho towel ho jong kholai leng thei chu. Voh bel kisan jong leng mang jing chu hui nung lou va. Phai a vang kidang mo mo. Koiman chapa nei a Pathen athangvah kahe lou phai a. Isova va sanga uicha battalion khat va chu phai o chu. Huti le uicha chu thi jong le KG a share fa la kite a kijuh thei nalai chu. Athi jong le la si lou lai chu. Good. Ineh thei u chu la thi ta le. Kiti nalai chu. Agenda number 2 apply thei nalai chu. Kigel gel lai le mihem hi. Hijeh chun tunia Pathen thilpeh, Pathen thilmoh peh sang thei lou kiti vang chu. Insen chu kho helou na. Angol mo mo. Huhhingna thudol a hi tao tao ding ahipoi. Lord, thank you for saving my soul. Nei huhdoh kakipah val e Pa. Tuni nanga kahitai. O, nanung kajui ding tunia pat in. Kahinna pumpi nangin nakilah, nachohdoh ahitai. It's yours and yours only. Nanga hitai. Nathu thu hitai. Kichai del chu. Pengthah hi abai abai chu. Ahah chu Christian hinkho a hinpa, Pathen lunglhaina hinpa joh chu themcha khat ahah e. Ti chomcha hah lou pi chu Lhagao Theng pang hi ana. Ken hin, Christian hinkho hi mi tamtah hahna thung ana sei chu ken joyful life. Christian hinkho tabanga nom, kipa um, entertaining hi Christian hinkho sanga loupi jo kahet lou Pathen thangvah. Reverend Lhunjang in thu asei in, Jesu Christa lam kajon in, khatvei sese, naochakan kakap in, kadilsun kataovin, kahung potdoh a pat na tuni chan gei Christian hinkho anopna pa hi, kasei in ahahsatna kasei lou lai. Ibola kasei lou ham chule Pathen eilam a pang chu la. Hilou ham, jinei hahsa e tia, jinu toh kitoh lou ji e. Jinei nop dan. Lou ham. Jinei nom e ti jouse nakhut dam vo. Pastor pa vang chu pa cha kasei chai masa an dom jouse. Aval behseh na. Kasei chai masa an dom jouse. Le la tabang hitau. Mani nupa tu jing tu jan kavet lang kei, mani hi, hi thou na sa. Akihou dan hon, um dan hon kavet le. Kei jong kathao nom deh deh thou chu. Na. Dih thou chu. Nupa kisuh hoi mu le, jinei nomna jong kinei chu. Akisuh lou hoi mu ahile Pakai phatante kiti. Tah tah chu na. Na. Nupa hi kilunglhai sel a hing ho vang hin nupa hinkho hi nom asah chu. Phat bilai dih dih le ti kijen hitang. I keng vat lheng ngai ka len lu na ma lum thadai ka sa lu la man va ka te ka te. Hichi chu hi. Hichi chu hi na bol thei chan bol in tha. Tai kei phalbi hung lhun di ka ti ja val ta chu ta. Lunghal to. Moreh blanket le temin sulum pon tin. Tuisa pai a alum dan khu la kituh chan hilou, sa hen hun kit nin. Complain ding ngan ta chu na, a dan chu. Ka sei chu kichen hi pha. Kichen hi pha na pha hi, but the Bible khu sim a, "It's not good man to be alone." Good ati le chun, "It is bad to be alone," ti nei chu. Achanga um chu phalou ahin, aum khom ti le pha ding ti nei chu. Amen. Kichen a pha poi ti jouse hin, Pathen adou ahi jeh chun tunin kihet tau. Kichen a pha poi ti jouse hin, nanu pa lona Pathen nadou jeh lona hin. Pathen, kichen a nom vale pha vale ti jouse hin, Pathen lung atu ahi tan. Hallelujah. Hijeh chun kichen a nom e, apha e. Ka jipa hi kei sangin apha joi ti jouse hin nakhut navon mai ha. Ka pau kei sangin apha joi. Phaten dam ta. Thu le la boi di chu. Ka jipa kei sangin apha joi. Far better than me. Kei sangin apha joi ti jouse hin nakhut navon. Atah tah ka sei toh nai poi. Kei sangin apha joi. Pasal ho hi pha joi, pha jep mong mong a chun numei sanga pha. Mong mong. Ajeh chu pasal ho phat jona khat kahen hi. Numei lang ho hi, ahung teng le pasal ho na kilungset dan hi. Pasal lang teng le numei ho na bol nau hi. Hit li sa ka koi jong chu kei vang thim. Acha thao jong le, numei lang ho ahung teng le, acha la jong asung san kithat. Pasal lang ho ngai le, gul hit dei ho kithat. Numei ho na kipa thei lou na ve, thilpha bolna lama active tah na pan lou diu chu tunin. Nei, nei pute lama hatah thilpha na bol, na bol ai le. Mi jong na pachat ding, van Pathen jong kipah ding, na phung na cha jong kipah ding. Eh, kati hiche mounu i nei u vang hi, nei kha ve, ama nei pi ve diu ha, ti ding. Na. Okay. Lekha them khat nei a, na tehpi lekha them khat lou toh, na kitomo thei, na kinah thei chu, ama standard chu atoh kha a, athemnu standard chu spoil abol chu. Miching thusei a kasei phatecha kinga. Na kol lam u jong ga kisuh thiu. Amen. Hijeh chun tunia panin ka loipa hi naltah kabol ding, an koti jong naltah kabol ding ahi, ti jouse na khut dam. Kon khat chun gangtah tah. Jong ko he, dam den tau. Kang tin dam vo. Kipam e. Kipam val jing e. Amen. Hallelujah. Tunia khut dam ka ve le ka lungsetna hi a degree a kal e, ti jouse na khut dam vo. Pasal ho. Acha, acha, acha. I bol so nu va di kikhen va lou di. Chu chen den. Hijeh chu gift ahi, thilpeh na. Pathen thilpeh. Hijeh chu koima chan manbei a thil kipe a, kipah lou kiti chu abnormal tailou koima cha umlou ahi, Pathen thangvah in. Kei atheng theng a huhhingna thudol a hi revival ka lhah teng le, ka lhahsam teng le, ka pengthah ni ka gel teng le revival kipan jing. Huhhingna hiti ka pe ham? Pathen eidoh jing chu. How did I offer you? Iti offer ka bol ham? Na phat jeh a ka pe ham, Solal? Ka thu na sei a ka pe ham? Na hoi jeh a ka pe ham? Na them jeh a ka pe ham? Eidoh teng le abonchan no ka ti chu. No, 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 no. No, Lord, no, Lord, no, Lord. Pakai ahipoi, Pakai ahipoi. Rom bung 5 di sim a le, i hatmo laitah, i hoimo lai, chonsetna i um laitah, i kit nalai chu. Na het thei a? Mihem a kisei vang, i hatmo laitah, i dammo laitah, eivil ho khu i diary a kijih lut jeng chu. Dih nai mo? Ha? Gol ho, nunga na ngailut le vang phatecha hung dammo lang, lah thei lum lum le chun, gunja he nang, na dammo sunga chu, na dongmun un midang toh kidei mai thei chu. Tulai nunga ho hi man thei lou chu ong. Kineppi thei lou chu. Theng theng a ka sei chu. Lei, i chu chu sei kit le chun leiset na nalai ti ve to. Environment dungjui he ti kit ve to chu. Ecological problem he ti kit ve to. Eiho hi sei di kiho. Numei ho vang hin, tulai a hi atamjo a hi, gollhang in ahel a le, ipi service na bol ham ati chu. Ipi department a na um ham. Nanu napa kidoh phat talou tulai hi, ipi service, ipi post. Hijeh a gollhang khat lunghang val a, ka post a sa na sa nge. Nungah nu thanom jeng chu la. He u napu sang ham te, a sang te. Kichen lhon le, atolop la, kipha kha talou. Gei tahtah hung kile. Akhol, akhol. Ipi mong mong ham kapu sa sang ana ta, tuni cha gei tahtah nahung kile. Nahet nom ham? Kahet nom ngai da, nilhah lang pung 3 vel a hung doh ta lamlen langa. Khat nu jong bu matah hun lamlen langa kapoh le, electric post a ana kalai chu. Cha, cha, ahung phei phat na, nahung tai mo? Ai, ai, ati le chung langa beh la pau kitung ge. Hiche a sang ana ti ham? Sang nasa lou, kalhah mang le kathi lou di. Ati, ati chu. Kichai del ji. Numei hoi lhep lha bei dan chu. Eiho status a hung kiha vet u chu. Pathen in mihem status avet lou, Pathen kathangvah chu na. Lungset man ahi ti pa hi tunia. Chuteng le hiche thil thonpeh na. Hiche dan thum pa hi se. Aban jong sei diam nan hijongle. Next teng le vang hiche ka repeat talou ding ahi. Huhhingna thu chu kasei tho ding. Jing teng le vang chun achom beh kasei ding ahitai. Pathen in boncha din phatthei boh hen lang. Kahet themna le kahet lou, ijat ham khat kakihet doh e, ti jousen khut dong uvo. Pathen thangvah na. Ajeh chu jan hia chu doubt, lungmong theilou, kipah theilou, boi tamtah akhut dop jeh a chu tuna hiche class kala hi. Adih tah hiche hi, tu sunga i camp u hi salvation camp jong ahi deh pon. Ahivanga chu evangelistic week nati jeh uva chu. Themkhat evangelical deh uva chu Pathen thu isei ahin. Jing le vang hon Pathen phatsah le ethical standard ti ding dan, ichondan ding lampai kasei nom in. Tuni lha jong le vang chun huhhingna thu isei nalai ding ahin. Ajeh nilhah lam teng le ahung jouse jong pan nasatah ilah jeh uvin kipa thu kahin sei in, taona chomcha nei inge kati. Kilhadohna ding uvin. Pakai kakipah u ahi. Tunia nathu jah a, na gospel jah a kipah lou mi kiti chu Pakai Pathen. Nangma lungsetna mulou, nami hepina mulou, nami khutona hethem lou hijeng ding ahi. Nangman Pakai, nathu hi nasel pon, nathilpeh nasel pon, nathilse hi nakhu pon ahi. Mi jouse, chapang a pat a alen chan gei hetthei dingin. Hetthei lou dinga thu ahipon, hetthei mama dinga neikoipiu thu ahijeh in kipa thu kahin sei ahi. Tuna nathu phatah keicha ngai a, nathu dungjuia respond bol a, nathu dungjuia nanga hung kipolut te chu Pakai Pathen, nangma favor lhingsetna chang ahitah jeh in kipa thu kasei kit in ahi. Pakai, first session phatah keicha neichaisah jeh uvin jong kipa thu kasei in ahi. Chomcha kahung kilhadoh uva, pung 6 le kahung kipat kit diu ahin, hiche jong nacha thahatna neipe natin, chihna, pilna, hetthemna neipe natin. Chuteng namite a dinga Pakai Pathen, lhagao en le, lhagao thil, chunglama nangma nakheh khol ho chu hin bung lha natin. Gamthip a Israel te aumlouna muna oivahsetna navah banga neivah diu ahi ti kahet jeh in kipa thu kasei kit in ahi. Hijeh chun Pathen kabol jouse u hi nangma loupina hihen tia katao ahi. Loupina jouse le pachatna jouse le choiatna jouse mihem chang ding ahipoi, nangma chan dinga lom ahin nang kanpeuvin, nangma chang jing tan. Ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen.